Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Nini kau sungmung le mosto kau kraoh no. Chini bru rao ake bre tong le, bchoi bchi bo asi lekha pora mai ye soi ye research khe soi khnamo bo kroi. Tre being brouh rao bo asi soimo rao bo asi gbang kroi. Hing pho no sai rao keha kroi je sai soinai rao ni abo, brao ni no abo no mleh nai hai si khe pore nai khe je simo sasnoi aro chung tharmaimo khe tma bosi 700, 800 skang le chung Chin desh ni Hwangho bai Yangtze Kiang toima ni toi kongbo kongbo se chung tong ou, bokcha ni wo se tong hing se ou. Aro se chung chini brouh to huh khe se chálai phai phai ba. Rosa, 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 rosa huh chang bai chá dei, chá dei, chá dei bai kheno chung jang India wo pho chung hah ha. Abo ong khe South East nini jang Cambodia, Thailand, Vietnam jang rao pho chung hah ha, abo dei khe hah ha, hing khe ta Bangladesh tongmo pho India ba arphuh le. Bo dei khe chung hahphai ha. Bo khe taoh se kau ya bo, chung phai phuh le India wo ong tong pho klái, 8 jora pho se souhphai ya kho na. 8 jora ong thai pho chung skang phaimo klái ou. Chung no je chini bru ake ake khe tma khe tong khe chung khe mthi mthi khe para kto khe kha chálai ou chung. Para kto khe chung kha chálai ou, para wo houhgra tong ou, abo houhgra ni kau di kta chung cholai lai ou, chung khe huh khemo ba. Hing khe huh khe khe ye ro chung huh khe ha, ro nuhkha bosi 4, bosi 5, bosi 6, krungha zaga tong ha, abo ni pai khe jang la ro, ajang bai se tre huh kaham mai thao, hing khe ajang bai no bai se thanng ha, khe shifting cultivation ni mo dei khe chung, ong dei khe chung phai ou. Hing khe chini bru rao pho kaskau. Kaubru bai khe raja no khe kaskau hing ou, raja hingmo le Kaubru kau ya, bo le rajan ni phai se Sanskrit ni. Khe chung le tma hing kaskau. Kaskau no se chung le hing ou chini kau bai le. Hing khe bo dei khe kaskau no kurdouh no chidouh hingmo rao tong ou. Bo dei khe chung para kto khe kha chálai ye, kham bai huh danglai ye, chálai ye, mthalai chilai khe tong ou. Chini bru rao ni je simon rao khe nini rajdhani, capital khe ake phuh wo khe chati khe abo nai phi ya, Mayani Katlung, boi rao pho mai ou. Are ong khe abo ni bo ye Mayani Katlung wo bo, aro wo bo chung manoi kcham rao pho sasnoi pho nuh ou, abo no chini bru ni hing se ou, chini bru rao pho, taoh pho ajang rao pho tong kho, bo Mayani Katlung. Khe tma bo nini Mizoram border wo klái ou, Burma Mizoram border jang samo klái ou. Ada khe Burma pho klái sing ha, ada khe Mizoram pho klái sing ha, ong tong Mayani Katlung. Arphuh wo khe a Mayani Katlung de ya khe Mizoram de khe lasing ye bo no khe jang bo Bangladesh ni Chattogram. Bo, borok pah lasing ye khe chung khe Chati Kati hing ou. Bo Chati Kati ni mmung chini yo no Chattogram hing yag khna. Chattogram hing yag khna, chini bru rao khe Chati Kati se hing ou. Bo Chati Kati, arphuh khe abo mai se o ba, ake rao ba kunu raijo ni, deso ni simana bo kroi, ma bo kroi, border ni kroi, hing khe abo pah last ni no Chati Kati. Aro tong ou, abo Chati Kati yo je kaskau ongnai bini mmung khe bo, khe bo khnamo dei khe Dangai Phai hing ou. Hing khe Twipra ha ni Rajmala wo pho se mo tong ou Dangai Phai hing nai le. Hing khe chung le khe tma ba pha, pha, pha hing phi hing si khe pha khe tma kaskau pho ong tong thou. Je pho ong tong thou, kaskau hing khe bung le, ha ni mpha se, nini sang ni mpha ya, aro bo chung khe ha ni mpha hing no chung ou, abo no bo no Dangai Pha hing ou. Khe abo dei khe no pha, pha, pha hing chung Rajmala bo gbangma nuh ou. Abo ong khe, abo pha rao, aro Chati Kati yo tonglai ha, tonglaimo sing khe, Upper Burma ongkha bai, ha kchal, sa kchal te zaga wo, langti sikti khe rinai sa kroi khe tongnai keha jat tong ou, baithang. Abo baithang rao khe tma, brao le khathai khe mai mi rao bo sungcha rung ya, moi tong bai tongna no je maimo chálai ou, huba haba khe chámani abo din ma rao bo kroi brao khe barbarian tribe, abo khe. Abo brao no khe, brao khe tma, ong ya ong ya khe, crisis ong khe maithao ya ong hai si khe, brouh bahaing pho chá ou brao. Abo ong ya khe, being thing yo brao khe thanng thanng lutpat khe cháma mungha se brao le saohthaih lai ou. Abo ong hai si khe abo brao no khe chung tma hing gingsa khe saohthaih khe, sasaoh ni je lutpat khe thanng thing yo, aro pho brao le brouh bahaing pho chá phai ou. Abo ye, Chung khe toi skai yagma hing khe de. Toi skai yagma le tman kau phai. Hor wo thoi khe, kongha si yaphung rao, yakto rao chamre mre khe mai si khe. Hor wo ni skal sihphai mi na do hing chung ou. Abo skal hoite se ska phai ou. Chung tma hing ska sing ya mse hing ou ma wo pho. Tar mane skal bai rom phai mse. Are ong khe kati khama ni toi skai yagma hing ye pho chá wa je ake ake khe brao pho tong ou. Toi burkong rao, toi sam rao wo se toi skai yagma tong ou hing ou. Abo ska hoite se chung skam. Skam rao khe tma mi thui ksih no. Khnai bu basi si chi kro kro hong tong bo, krima sa khe je burha di, burha di khe pai tongmo brao khe chung khe civilized brouh rao ba brao khlai le. Amo chung khe brao no khe skal hing ou, skal, skam, skam mane vampire, blood sucker, thui ksih nungnai rao hing se. Hing khe abo brao bai chung no pala khe tma atkasa phai ye brao chini abo tongmung chámung no akromon khe ye hoih ha. Hoih khe chini brouh rao ada le thoipai ha, bangma no atkasa phai tai phaimo ba. Brao pa chini maiba khuba chámung nungmung maya khe ong tongmo no brao tuinang pai tha na. Aro bo ye, tre tre baithang khlai yo, chini Bru ni chámung pho nathao ou, chini Bru ni samung pho naithao thao, chini Bru ni culture pho rich, chini roito noito rao bo, chini achar acharon houhgra zagra rao no chung mung khuring le yangmo rao, houhgra no bekhe lasao nai, houhgra no bekhe chári nai, bekhe khe nai, bosi kta ruai lamo rao, abo rao pa bekhe kmang yang tong hai si khe, kaimung kmang yang tong khe, brouh le tongpai mi yang bo se. Nini o, je mo samung rao thoi phuh, abo chini je rokom, chini brouh, bo, mangchouh tangmo rao theke suru khe pa, bo se tongpai chini rich. Mang bo ba khe mai bi, khe maiba khuba klung tong bo se. Arpho, hu bu phosol kaham, pa kaham pai tong bo. Khe abo dangai phansa o ba khe hon, nung khe raja pho, kasto pho kaham, deso pho kaham bo. Abo boi ang, bo Songrongma ni the background history of Songrongma deity hing se ye tong ou abo boi. Bodei khe chung rekhlai phai hai si khe, skam rao bai bodei khe akromon, attack khe hai si khe, dangai pha chung ha, ang bo skam rao bai kchal khe thanng nai hai si khe, bung rekhlai phai ha jang bai. Jang bo Rangsira wo phai ha, taoh khe Bangladesh wo. Rangsira bini nouhthai se phai ha, pa Bru ma rao no pa phailai pai ha. Ro Rangsira wo pho no skang di skang khe maiba khuba nang khe no ong thanng ha. Chalai chulai chomotkar khe no ham thanng ha. Ham thanngmo se tma phi ha la ro khe, chini Bru panji, bangma tong chini Bru panji. Reang ha rao, Reang panji, chini Bru, Bru no brang pho Bru la pho Reang panji na. Abo Reang panji brang Upper Burma, Uttor Burma ni, Saka Burma ni, brang khe aro tong ou na. Panji, ake ake nouh semo pho panji ri khe selai ou. Ru kha khe ong ya, aro panji, a panji brouh rao jang bai se tha, tre khe a panji brouh akhe se akhe pho selai ou. Ang khe abo Reang ha rao khe bo aro khe tonglai ou, Bru le Bru no brang pho. Abo ong khe jang ro, Ramsira chati kati yo khe bo tre panji rao tongpai ou brang. Aro tre panji ni bsing yo kaskau ongphi tongnai khe bo arphuh bsa panji di. Bsa panji ni brouh bung khe kaskau pho. Hing khe abo Reang panji ni brouh, abo bini mmung pho se taoh pho no tong ou chini brouh rao le si ya. Bung bini panji pho Reang, mmung pho Reang. Reang ti Reang hing ye pho tong ou, bangma se. Taoh lukhurao pho tongpai ou, ro kathai le pho tongpai ou. Bini mmung le tma hing khe Reang, hing khe ba, তোমার নাম কি? কইলাম তো রিয়াং। Sa ha le Reang hing ye. What is your name? Reang. আরে, I know you are Reang. আমি জানি তুমি রিয়াং। I, আমার নাম তো রিয়াং। Hing khe ba tma ha, Reang ti Reang hingma se hing se, abo dei ma tong ou, voter list wo pho tong ou no na. Abo dei khe, abo Reang rao no lead khe phainai brouh, Reang ha rao, Reang panji ni brouh rao no ha khe, bini mmung pho Reang, Reang ha hing ou. Ang khe bo Reang ha kaskau ni under wo phai ye, ro attack khe phai ha, bsa panji ni kaskau no mchem ha, mchem ye thoi thoi ha le si ya brouh le, mchem ha khe ba bung no rajotto khe ha ro. Rajotto khe ha si khe nini sai rao Bharatborsho wo jokhon brang samrajyo sthapon khe phuh wo, arphuh wo khe 18 ta muja no forest department ni forest reserve ni brang declare ri ha. Aro 18 ta muja ni bsing yo no chini bo Reang desh no khe brang ni buffer state ba astrito rajyo phung ha khe ye. Reang ha rao no khe bo nang continue khe di, bo se hing khe Nini under the shadow of British Empire. British rao ni shadow no nang ma tongnai hing ang si khe brao aro no rajotto khe tong ha na, Reang. Ya mo ye de, bini ni mmung se Reang khe ba, desh ni mmung pho no Reang hing pha ti ha se ha, panji ni mmung no. Ang khe Reang rao khe most aggressive clan. Mosto khanang na khe. At Chatikati, Chittagong na ta khe. The Amsa clan of Bru were the ruler of the kingdom. Abo no se ruler kingdom khe o. For years after the year, bosi bangma brang rule khe phai na, are se khe. But in course of time, ekta somoi yo khe na, one day the Reang clan, abo Reang clan rao phai ha, under the leadership of Reang ha, Reang ha ni leadership o, had conquered the Chatikati, Chatikati no brang akromon khe conquered khe ha. Killed the then Kaskau, who belong to Msa Panji, Msa clan, and then started to rule over in Chatikati for many years. Onek bochor brang aro rule khe ha khe. Till the Kaskau, abo Kaskau na, keha thoi khe keha, keha thoi khe bini bsala khe no bosi, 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 onek bochor rajotto khe phai ha se. Hing khe, rajotto khe phai, Huang Phan rajotto khe ha se. Reang ha phai ha, Reang ha ni pai khe souhphai ha, was tribe was the father of Siang ha. Reang ha ni bsala mmung khe Siang ha se ha. Siang ha also known as Poiyapha. Siang ha no na Poiyapha pho hing yag se ha. Poiyapha. Poiyapha ni bsala khe bo second, ditiyo bsala se, second bsala. Houhgra le thoi tham de bo si ya, tma mo si ya. Second bsala se bung se, raja chao se ha, Kaskau ong na khe. Son who was crowned as Kaskau, his name was Iyang ha. Iyang ha, se ha, Iyang ha, bo Iyang ha ni bsala khe Siang ha, abo Siang ha khe Poiyapha pho hing yag ou. Hing khe Iyang ha ni bsala khe bo, Sorthang, Sorthang ha. Sorthang ha, the second, the son of Siang ha. Siang ha was Porsai ha. Bo no khe na, Porsai ha. Porsai ha pho hing yag ou, the son of Porsai ha was Nake ha. The son of Nake ha was Huang ha. Nake ha also very popularly known as Huang Pha. Huang Pha hing pho hing yag ou bo no se, Nake ha no, no Huang Pha pho hing yag ou se. Tamo khe Huang Pha no khe Kaskau toi di khe to thanng ran bung khe. Huang Pha, are sa nai ya. Otyachar rung no boro. Huang Pha de last Kaskau klái tong chini Bru ni. Abo bung ma khe tre tre panji rao no pa, bini Reang Kaskau, bini Reang panji bang ri ni hing ye. Bini dol bang ri ni, bini jati gusti bang ri ni hing ye. Jati gusti bang khe se rule khe kumai mle khe. Ha di phe ang bo ye otyachar khe ha, broi pho hing ya, chla pho hing ya, thaili pho bini la nai hing ye, thai khe, a thaili pho tai khe la nai, o pho bini kenda bai me khe bini o sa se hing se la nai, bo ti khe sroh khe hai se khe, tong spai mai ya, mai ya hai se khe, ma ong ha la, chini adi yo chung kin and kids, chung suhlaimo chini bongso goton brouh no, abo brao tma khe ha, Yong sika pai sika song, ta 12 bai kau se brang, takhunoi, takhunoi khe 12 jon. Brao, o, Ramsira de ya, khe de khe jang phaikhlai ye, o, bo phuti khe phai ye, ta abo Ramsira khe bo khe ta ontio khe Bangladesh o. Bangladesh o. Khe phai ye, jini Amarpur wo souhphai ha, Amarpur souhphai khe jang lo Sabimura hingmo ta wo. Chung khe Marsa sing yo se ya. Marsa. Chini kau bai khe Marsa. Waisa rao khe ta Sabimura, ebo Sabi tong khe ba Sabimura hing ya na khe. Bo le Marsa se se ya. Hing khe, aro Marsa wo souhphai ha hing si khe, atkasa Sabimura souhphai khe haphung kchu khe nuh khe ba tre lama thaoh khe nuh thanng le se ya, hing phaimo ba. Taoh le tma khe mo cha kha hing si khe, chung le toi lama di thanngmo cha nai, hing chu ha na. Ang khe waphaing kha ye, toi lama di khe khaih le ha se ya, chira, joto chira tui bli se ya. Chira. Yongpher na. Oh, yongpher. Yongpher tui bli, yongpher chálai khaih le ha. Khaih le khe aro Udaipur wo souhphai ha hing si khe toi ni speed atkasa bang thanng mi are sa nai ya. Ajang Raja Gobindo Manikya khe tma khe tong mi nini, ktong mari song tong mi se ya. Bung khe nouhkhouh puja khe mna khe, Ganga puja khe mna. Toima puja khe mi. Je brouh abo dei lai ha hing si khe, bung le pho boli ri nai se se ya. Ei rokom na khe. Taoh khe, taoh pho ker puja khe khe wa kha khe de abo dei khe na. Abo wa phai toi ni juro phung lai di thanng khe ba. Brang Brang je tongnai 12 jon. Taknoi, taknoi, taknoi khe na. Chrodouh. Chrodouh, chrodouh. Brang chrodouh. Brang romai ha mai khe. Brang no poila wo khe tma khe, abo Udaipur ni Molsom para wo kha tei ong sia. Ta Molsom bura, bura nai rao se khe ma kha khe na. Brang pho mching jidi khna khlai phaimo ba. Saphung pai sia brang pho. Ta le ada le Christian pai tang ba, bodei rao sa se ya brang pho. Sa le sa. Abo ong khe aro Udaipur ni abo brang sa wo khe Molsom tong ou. A Molsom rao di yo se tini o, chini Bru no khapai ye. Hing khe, tre, erpor khe tei ha, tre hodi khe bo Rajbari yo tei ha, bini abo, jail wo da ha. De khe, kalai pai tong ha brang khe thini ha, o, oi, chung no pho, nouhba bai, are ya ba le ta chas di, ta chas di, ma di ya, kong nai kalai pai tongmo khna si khe, raja ni bihih Gunoboti, kho khe khna khlai thanng. Khna khlai khe, a bini nai rao no ring sai nai sung ma, rao la khe sa khe sas kalai pai tong, bipod to ye, raja ni thing alsi ring phai se. Hing khe ba khna khe, Gunoboti thanng malai ya, malai khe bung pho bchi ya na kau bru rao kha khe. Bchi hai si khe, abo ni khe bung sa ha khe, tini khe puja khe ma sa khe, ai le bsa ha yang thanng ha. Broi bsa ha yang thanng khe, a puja cancel ong thanng ha. Mami khe no brouh jodi bsa ha yang khe, bodei no puja rao khe mai ya. Te hadi ma khe nai mai ya khe. Hing khe abo puja khe bai yang thanng ha, brang no bo te yag thanng ha. Abo ni pha wo Rani Gunoboti bo boi boi raja no sa ye bchi ri ha. Bchi ri khe raja pho bchi ha. Bchi ri ye, nang no aini bsa hing ye Gunoboti hing ye bini khaja ni abo toi klompi bai se ye, joi tha tha khe brang no khai ha. Abo chrodouh takhu, chrodouh nai. Chrodouh takhu, chrodouh no. Takhu chrodouh. Takhu chrodouh rao no khai pai ha. Khai pai khe aini bsa no kose la ha na. Hing khe abo bini soino samanto hoih ha. Kaskau no mchetman panda. Thanng nang kha, chem thanng nang kha, je cheng ya khe, je thoi ya tongnai rao khe na. Aro ni chini bru broi damsel mane broi sihkhla rao bai kaipai no te hana khe. Ma khe mai sni hing ye, khoma thoma sai di khe ba, kar sti ma ma di khe ba. Bar khe buai, buai ya, baro baro ya bo ni khe se. Paithaka, paithaka khe. Nini mosto krung, buddhi nang, chalak nang, brouh no hoihsa ha. Abo ang klan boi simo tong bo na. Hing khe hoihsa khe Rajmala wo sale tong bo din na sia. Tripura ni itihas wo sale tong sia. Hing khe hoihsa khe brang khe aro wo thanng ye raja no abo kaskau no mchetman hing ye thoi a, si khe buddhi khe no mchet a. Kaskau ni da no buya khe ban panda, brang khe tma khe wasung wo skang bu po khe da tang thanng kong kong. Nung sa krung khe hai si khe ba sa, nini ya sa krung hai si khe chung nung bai ron re lai ya, chung nung bai moi san cha lai ya, chung pherao no thanng nai, nung jodi krung hai si khe bo nini, bo wasung no nung chor, chor, chor khe chor mai hai khe chung, bo kong sti no ri nai, bo jodi chor pai mai hai si khe chung nung no, ene nung bai ron re lai mani, moi san cha lai chung pherao thanng nai khe ba. Pherao thanng nai. Hai, khe ba tma mai yang hing khe ba krong, krong khe chor ha se. Kong broi kong ba chor khe ba bini da bu thanng thanng se. Da bu thanng. Abo da bu thanng nai khe sbo? Bo Wangpha ni. Wangpha, Wangpha kaskau ni. Kaskau ni. Hing khe jang thanngsanai rao khe abo? Gobindo Manik ni brouh rao. Gobindo Manik raja, bo Tripura, Tripura ha ni raja ni brouh rao na khe. Abo hai si khe, da, at khe da kau, da, bua kau thanng si khe ba kaskau. Bahcha khe le sia. Ang khe bini loge wo soino rao pho no khai ha se bini pho tong le khe soino abo bang jaya na khe akhe purang ba sia. Hing khe bahcha khe ang khe kroi khang than kha sa than por khe. O, blung serot. Ajang pho bsa rao bo chomotkar ba kri khe ba sia. Para samo mai hok khe mai tma bai para samo phai hai si kha khe. O bo chini bru rao pho bini birodhi bai tongmo ba. Chre rao ha le chini bru. Jang raja bai soino je chre rao hai si khe. Arphuh khe tui bi ya abo chini bru rao no. Bo no taithai ha rao. Wangpha no. Wangpha no. Taithai ye abo raja ni soino phanai rao no sa ha, nai di bo bini khrouh bung tai tong taithai tui bi ha. Ang khe arphuh wo khe directly chung, eto bochor chung raja bai kaohlai tongmo, Tripura ni raja bai kaohlai tongmo, eto bochor kaohlai tongmo chung directly bini under wo tui bi ha sia. Bini under o jokhon tui hai si khe, arphuh khe raja ni saoh wo pah doreng thung pai khe ha. Reang panji ni brouh rao khe. Ada khe bo rangkhlai tui ha, ada khe bo pah, o brang ake, ake mchonchi, saoh wo tongmo zaga, apar Burma thanng pai ha, taoh wo bangma tong khe Burma chini brouh. Chini brouh rao kroi pho aro wo 3 lakh ma tong le kanai se. Aro brang no khe, poyo sing ya o se. Abo Burma tong tong. Hing khe, erpor khe tma khe ha, abo je nsaoh tokto rao khe bini soino samon tongpai tongnai rao no pah rangkhlai pai te ha se. Rangkhlai pai te abo no Rajmala wo se o tong ou. The Reangs are the palki bearer. Reang rao le raja ni palaki banai rao se hing ye se. Rajmala wo se mo tong ou. Mamba palaki banai rao hing ye phi hing si khe. Abo raja rao, rani rao, ro ni ro thanng ni khe abo chini Bru rom te ne bsa tok tok phainang na rao no bari ongba. Abo khe ba, abo je boi sinai nuhnai rao, uaingsa rao, ma rao, bang khe bo Reang rao khe palki bearer hingmo, abo no chini Bru khe hing yo, Rajmala wo se o, itihas wo tong ou, the Reangs are palki bearer hing ye. Tripura no pho nuh khna krong khe si le. Ei, abo se chung no hing yo, abo rom te ong ba ye. Taoh khe tma ong phi hala, raja bini desh chalok man panda. Bini bai kha keha no. Hoihsa ha. Hoihsa khe bung no Rai se hoih ha, Rai. Abo bini le mung le? Abo bini mung le mai ya. Sa, keha pho samai ya. Ang khe Sahadev Korta pho samai ya. Raja ni bsala Sahadev Korta tong khe de. Ang to bini no thanng thanng thoi ou, se ha no ho thanng thoi ou. Si ble khe. Bung sa pho samai ya. Tobe bung le si yo, ro ni hoihsamo. Rai hingmo le Kaubru ya se ya. Sanskrit kau se. Rai hingmo khe Sanskrit kau bai khe ekta elaka no je toidul tongnai bo no khe Rai hing ou se ya. Ni Bihar wo pho Rai tong ou, Chakma wo pho Rai tong ou se ya. Bangma se Rai, Koloi rao pho Rai tong ou, khe Rai khe song ha, chini Bru no khe te ha. Te hai si khe, nini, erpor khe tma ha, nini, Kaskau buphai ya ha, kroi kha, Kaskau no humiliate khe mani hing ye. Rai ni porisod wo, Rai ni je administration khemo zaga wo se Kaskau no pho da ching khe o. Oh, mane, Kaskau ni se Rai se chung tha, Rai se chung khe abo Kaskau le kroi kha se amo no. Chirokal bo Rai jokhon chá si khe Kaskau rao pho wang, wang, wang tong ou. Bo, omo, chini Bru ni itihas wo ta omo rao, omo rao pho thanng ni se, brang si ta kaham khe odi na kau no. Abo hai si khe, chini Bru rao direct je surrender khe rao thanng pai ha, surrender khe ni khe rao no raja ni under no tong pai ha. Tong pai ha si khe nini abo chini Tripura ha ni raja ni favorite number khe 12, 12. 12 number. Bangma raja rao se favorite number hing tong se ha. Acha, kau tai som di khe, hing khe tai pho je samo, Reang ha ni mai ye phaikhlai ye, paithaohmo Rai khe ma mung khamo? Huangpha. Huangpha. Khe bini dei ong ye se, brang panji pho, brang title pho na, panji pho Reang no se. Reang, mane abo ni bo ere chung Reang kha tha, abo to samo, abo ong tongmo ni Reang. Abo ang sa no. Taoh wo khe ma ha, chung to chen tha, judo, chen tha khe ma ha taoh no. O Bandari para brouh jodi rao se phai khe, bono tma hinai chung Bandari ha rao sing yo se ya. O bo Bandari ha rao para se abo le sing yo se ya. Thik abo dei khe, abo Gobindo Manik Songno ba, panji tanji akhe brouh tru hingmo ya khe, bo Reang desh hing se ongphi tong ou bar pho. Hing khe Reang desh hing khe ba, Reang raijo hing khe ba se ya. Reang, bo, Reang hing khe se ya. Abo thap ya, abo bini sa wo, brao wo jesi brouh rao no pho Reang hing se porichiti ri yamo ba se ya. Abo khe tre panji rao le asi sini sini ya, si ya, Reang se bisi ong thanng khe Reang ya tha le. Eba ni chung Reang cha thanng se. Abo mai si khe tma khe ha. Abo bung Ramsira wo phai ha. Raja ni bai ha. Kaskau zaga wo bung Rai ong ye phai ha. Bru raijo, Bru rao no chalok man panda. Bung le kintu Bru ya se ya. Arphuh Bru no chalok ni phai ha na khe? Bru no chalok phai ha. Abo khe bung total desa raijo sini mano mo mayung kano bere phai ha. O, Taubera wo phai ha. Poila wo bung phai ha. Ramsira ni direct Amarpur ni Taubera. Taubera khe ba khe toima yaphang klái phi tong le khe, bo toima ni yaphang re klái khe. Taubera. Hing khe, taoh Taubera hing ou, arphuh khe toima yaphang sing yag se abo no. Toima yaphang sing yag bo khe, toima yaphang phai ha na. Toima yaphang phai khe, bung bo sihkhla ba. Keha broi Sunaroi, mkhunoi chouh tongma pho kroi, mpha pho kroi. Broi naithao bigra ma are sa nai ya, mo khe bo haping ti. Haping ti no khrop nuh thanng le. Raja ba khe lani hing khe ba, ake rai hing khe ba bo se to lani khe la ha. Ya. Khe bsa mai ha. Mane chini bru broi no no la ye, la ye la ram sira thanng ha. Mpro rung ha Teliram hing nai tong se. Teliram no bo loge tinang thanng ha bini loge no. Abo broi ni mphaiyong. Mphaiyong no. Khatung song ha, ha khe tong jana. Bukmoi ni je asirbad no ma tong jana. Khe Teliram no khe sob somoi toima yaphang harao hing yag se, zaga ni mung se toima yaphang ba. Abo Teliram ni bongso rao no khe ma ong thanng ha, bini yakgu khe panji ong thanng se. Toima yaphang hoite se, abo toima yaphang, abo toima yaphang hingmo, toima yaphang ya, toima yaphang se. Toima yaphang ya, toima yaphang se. Bo le bini yakgu wo. Hindi, Hindi. Hindi, Hindi ya, kau mtro ye hing ya, bo hing ya tham jang ba. Ape te harao khe hing ya bere khe. Ape te harao te ya ja khe poi pe. Hinai rao phe de ya, bo khe asole, ape to pho, broi kaham pho tong, nai to pho tong, chanai pho tong, chini pho tong. Borao khe keha khe brouh chini brouh ba kati lai ma tong le khe. Hing khe abo Teliram khe cha je, si je, hai si khe bung no khe toima yaphang hing ya, hing ya, toima yaphang ya, toima yaphang se. Haping ti bai bsa mai ha. Jokhon ni bsa mai khe chini brouh le mung pha khe event no tui se mung pha se. Khumaimo bo si mai khe khumai ti hing pha ou. Chung ya de khe, chini brouh ba event no akhe phone brouh le pa se event tong. Nouhba kto achai khe, abo nouhba kto achaimo, khe kha khe, bo dei khe zaga mung event no tui chini brouh mung pha ou na. Hing khe, abo rai bai haping ti no chung chini mo tong kha zaga wo haping yo se. Abo khuhsong wo na. Mai ska rung te mo ba kha wo. Abo no ghotona no event no tui ye bsa mung pha ti ha tma mai ska hing ye na. A mai ska hoite se, onek joma mai ska hing le gothe ya, meska hing thanng se. Meska hing mung pha na. Abo le bo yo bsa se mo tong kha zaga wo. Abo ong khe chini bru khe tma, houhgra ni mmung bai chrai ni mmung no rain gothe ri ye mmung pha ou se. Tauslang ti ni bahanao mmung khe Chauslang ti. Abo dei khe, nini Ponsarai ni mmung khe Gonsarai. Bo dei khe phalai wo rain gothe ri msi khe mmung. Ang khe Meska ni bo dei khe Molsoi hing pha se. Meska Molsoi. Khe chini bru le panji kto, panji steh hing kroi se ha. Panji ksi hing pho kroi, panji kto hing pho kroi. Bo se panji houhgra, panji chrai le tong se. Hing khe panji houhgra rao khe bsa rao, ma rao, boro khe panji houhgra ha na. Meska bai Molsoi le panji le ksi ya khe dai. Bo se panji hisab le chrai se. Rao le. Khe tma khe ha. Abo administrative kta Bharat man panda. Rai ni bsa ba. Houhgra thaoh ba. Ma khe ha. Buskang thaoh wo khe yakgra bai khe bo Meska, te bai khe Molsoi, bini bsala no houhgra ri ye te panji rao no khe brang tola wo achouh ri ha na khe. Achouh ri ye se brang puja asta ma khe. Abo ong khe tma bo brom lari ma nang le khe, rai ni bsa hing khe ba. Are pho no panji ksi hing le kroi. Social status rao pho, Meska rao khe wang khe brang khe mai nai, Molsoi rao khe wang mai nai, tre rao khe mai ya hing pho kroi se. Rai ni bsa hing pho. Bahai bo ba se se. Bo se hing khe sudu puja asta khe pho khe brang no achouh ye phone khe rai ni bsa ong tong bo. Meska bai Molsoi no. Molsoi no khe, brang no khe. Aro ong khe tma khe phi ha ta aro kchi raja ni je administration onusare khe ang to. Aro wo raja ni favorite member to 12 ba. Tre panji steh rao no, ma rao no, saru panji rao, wakso panji rao tongpai ba, bo rao no khe pa aro dasi pai ha, ada khe bo surrender khe rao khe bo tonglai kaska bai tongnai hing tongnai rao bo aka wang khe aro jugri phai ha na khe. Brang khe brang no kaska ong tong ha na. Ta no Amarpur thanng khe pura tera rao thik na khe bo tin bangma bo toima mthoh hingmai rao thik ba da le si le si. Obo salnang ya para wo keha Chaudhary tong bung tar si khe se. Ma bung phe tha pao bi tha le. Bini mung na, bung pho si de si ou. Aro khe tma tha, raja khe tma khe ha, tre no khaoh ye, 12 ta chouh panji khe ha. Tre panji rao tong ha, tha ye tile panji le, 12, 24 ta panji kau chile. Total lo. Town jora je simon jora na. Ang soi pho simo tong, brekhe brekhe panji achai pho tong. Mangmi sing khe, tao Jolai panji. Jolai panji tong bangma se sia. A Jolai panji rao no chung le soi se sing ya sia. Bo, abo rao le kus khe ta le. Bo Jolai para mo le abo Jolai para ba khe, abo local dori umani panji se Jolai sia. Abo se Jolai panji o, bikin santi kroi sia. Abo khe tre, bo bini santi rao bo kroi kha ta na bo panji, bini abo Matarbari ni, salka, uttor dokhin khaoh ni sari rema aro hakhor mosto kchu keha tong pho kang pho. Aro saka se bung nouh tang tong. Longkati duari ma. Longkati ni yo? Longkati duari ma. Bini panji khe? Jolai. Jolai. Taoh pho no Jolai panji. Tui ye se Jolai para mung. Taoh pho khe Mizoram pho bangma Jolai panji tong ou. Ro chini Tripura pho tong ou Jolai panji. Siya ya pai tong ou. Reang panji pho siya ya le khe. Ta chini kantha le pho Reang panji rao tongpai ong de. Siya ya siya. Rotation wise chung ni pho panji yo. Poila wo khe Meska panji chá ha. Meska ni pai khe Molsoi chá ha. Molsoi chá pai khe ni Tuimung chá ha siya. Ses rai khe utma ha chini khe, o bo, Debsing rai, Chorkhi siya. Ang khe bo khe chini Bru ni rai sampha na khe. Are ong khe bo Khogendro rai le illegal rai se bo le. Bung khe, mami si khe, abo tre panji, teisu ya, paya kha diskang bung se, Meska chá khe ba siya. Abo ni pho tong ou itihas. Mane, rotation khe bodei khe teisu bian mang ya khosni bung bai so ye chai mi. Chá na khe. Rai chá ha. Mai, rai ma chámo bo no bo chári ong se. Raja no chári, raja pho bini kau la ma nang thanngmo ma chári na. Abo khe, taoh khe, nini Kuki samprodai yo, Kuki community khe 10 ta chouh se panji. 10 ta panji ong khe 12 ta kaya. 12 ta kaya ong si khe tma ong hala, tma khemo chaka, tma khemo chaka hing si khe ba. Abo Rukmini bai Koloi no nini Halam panji yo dai ha se. Halam hingmo ni kau khe chini Kaubru bai khe singhason se, throne. Halam hingmo ni kau khe na. Rai Halam kami, Kaskau Halam kami hing tong ye de. Kami hingmo le tma achouh mi hing chi se. Singhason. Abo ong khe kaya ong thanng khe brao no khe bang bo Halam hing phi. Raj dorbar bsing yo jodi saoh ching saoh singhason tui ye phelai hai si khe, throne tui phelai hai si khe, chini Bru no are khe bo Kuki rao no se reing ti yag se. Abo hai si khe tma ha, Kuki rao no reing ti khe abo no brao no khe reing ti yag ou. Khe jokhon Koloi bai Rukmini no ha di khe phuh khe, Koloi bai Rukmini rao khe chung le Kuki longmai ya, ongtong ha le se. Chung le Kuki longmai ya. Hing si khe tma ha, tma khe le bo cha, tma khe le bo cha khe chini Bru rai. Abo je chá tongnai ha. Ma chini Bru sordar na, leader na, bung khe raja no prostab ri ha. Ong ye si khe matang khe phi na khe Halam bisna brao no Kuki ni mani. Halam hingmo khe tma protector of singhason hing si sia. Mamo singhason hing phi khe protector of throne. Nung brang achaimo kching phoraimo phelai hai si khe secretly khe Kuki no reing ti ou, nai khe chini Bru no reing ti ou. Chini Bru bai Kuki no reing ti khe se, abo brao no domon khe sia. Abo bai protector of throne tong ha, Halam hing ye brao no mung phai ya se. Thik abo dei khe, Jamatia rao, Debbarma rao, kma rao wo khe, brang khe tma chontai phontai hing si hing ya na. Ang khe brao no khe ta khe, Kuki bai, Rukmini bai Koloi le mungha bo salai ya sia, brang bai. Arphuh brao pho Halam community le khe. Tre rao le hus kau sa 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 salai ya sia. Ang khe ta chini khe tma ha, tre tre chini panji tong rao pa, rikhlai pai ya, smui pai ya ha, 12 ta chouh panji khe ya chama khe. Amo se 12 panji, o chung le 12 panji thanng ya. Chini le panji gbangma tong pho khe, ang itihas soi thanng khe, nung itihas soi thanng khe, sudur Tripura ni Bru no tui si khe itihas cha ya. Nini Sajai, Bandarban, Burma, Manipur, Assam, pa nung al collection khe ye sing ma sing nai. Hing khe panji pho betur phi ala, masuh phi ala, bo nai nai phi ala. O, bo time pho je samo ro wo phai ya rao pho tong ou ba ne, surrender ya rao. Bangma tong ou. Je surrender khe nai ni sing pho je panji state state rao khe dapai ya. Dapai ya, sni yang pai thanng na khe. Ya stam panji kri kha ta. Ta ya stam se kroi kha sia, da ya ni tre kla sia. Abo thao ya ta nai di no. Reang panji yo gbangma ang chai phu ra pho se panji slái na khe, o tai ye se panji slái yo sia. Lachi tham ni. Reang harao, Reang harao nang khe, hing kha te panda ong khe je brao ni kuli ha sia. Jemon ta, wai wai si panda ong khe Khogendro Rai ni gusti rao no kule phi ya de. Nang bar khe mo, gunda songpho ya khe sa thang thang thimo, mangmo, hing to ma ada da, lachi ya o sia brao pho na. Khogendro ni, msum sa rao ta pho lachi ya o, kintu akhe, cha khe la pho lachi ya, mano bo dei khe panda soba rao khe brao no kule khe ta pho no, brao to si panda kul lai sto ko ta pho si sia. Aro mo ye, abo Reang harao no bo juni kule di kule di brao panji slái tha, ada khe pore ji pore ya. Ta Masmara, Reang bang thaohmo zaga khe Masmara. Masmara, Uttor Masmara khe Reang ni songkha bang sia. Reang panji ni songkha. Hing khe aro to Dabanda yo dui tin poribar tong ou, Kathlia wo dui poribar tong khna, Liphu wo ek poribar din sa tong ta, jang la bai na. Bar khe Reang poribar. Brang panji se Reang. Hing pho no, nung mas mara ma rao le pok si se. Abo Reang panji ni Chaudhary no poila Shillong wo thanng ye Sairang wo haphai ou se. Tao aro Shillong wo Robert Hospital hingmo ta khe Presbyterian Hospital hing ou se. Abo chini Bru Reang ni ha se abo bung pai ye ma Sairang sa wo. Abo Kaskau khe, abo Rai khe, abo Chaudhary khe bro ni mas mara ni. Gosiram ni bchi ni bchi se de tangklai ou se. Gosim na khe. Ong thang ou se. Aro tale mtui panji bi khe ong abo boi yo se mo tong ta okur le ro le saphai mai ya. Nung kau sung bo, panji no sa ha. Erpor khe ta chini, chung khe ta khe Indian Constitution wo khe chung no Reang hing no ri, soi te ha, abo Bru le kma tha se. Arphuh chung le, kunu Bru se, sasa no Reang hing porichoi ma se, kha bai bu bai kha ma chaya se. Ma hing chung porichoi ri, chung introduce ri, Bru hing ye. Tao pho. Tao pho. Mthoh mung pha khe se Bru hing se. Mthoh mung pha khe automatic se. Bru no chini pa, chini baithang ni mung khe Bru. Ang khe chini baithang wo panji, 12ta panji thanng ya. Abo je to pho sa di. Record wo khe 12ta tong ha na khe. Record wo khe 12ta, chini Bru simo pho 12ta, Tripura ni Bru simo pho 12ta. Mamo khe siri amo se raja ni sang se siri amo. Kintu research khe ye jodi nung hagnal thanng sing hai si khe, 12ta thanng ya. Chini Bru bangma se tong. Tong jora je tuh malaimo khe, nung tuh ye malaimo khe, 24ta ka tong na. 24ta ni jing pho. Bo brang ni somporko le ang si ya ta bo. Mung le mai ou, kama khe si ya kho bo, ta Burma thanng ya le si ya bo le. Are khe saja yo ma thanng nai Burma ma thanng nai. Ei bo, Thamtoi, hing khe Tomsa, Duasoi, Paitokra. Ei boron, brao bekhe achai le si ya na khe. Hing khe chini Bru ni bekhe bekhe achai ong sa pai le pa, se mo tongpai ou se. Ei bsa pa le thai wan. Husti hingsa ou, abo bo soi ou. Hing khe apeto bekhe achai, bekhe apeto hing bichang. Mang thanng abo rao pho tongpai ou na khe. Ei borao khe. Hing khe srai kau san thanng mi khe, chini Bru khe origin khe tai phuh samo. Skang phuh oro Tripura wo. Tripura hing se sristi song ya kho sia. Blong porboto se ar phuh le. Tong le ta le origin le chung le ro Tripura han nang ya. Bo Tripura bolte, bo Parbotyo Chattogram, Mizoram, bo hula se Tripura. Ro je, boro je tong le hur se origin se. Bo, to se wang khe khau yagmo ba ne? To se geography le wang khau yagmo le khe origin. Aro bo ye, keha bo pho ro ni origin ni le samai ya se. Tobe hing khe le thousands years kang chi je phainai brouh ni origin. Chung to ro Tripura wo souhphaimo. Ong ye pho chung to 5, 6,000 ong ha. Tripura mane tma? Greater Tripura se sia. No, bo khe, bo, aini no bo ye se mo tong, de raja ja tang, muiku kaha bai kaha si la ong samo. Abo khe tma ya, Memorandum of Land Annexation hing tong sia. Arphuh wo se nini Sylhet rao, nini bo Chattogram rao, kma rao, pa thukrai pai le, tabo je present Tripura no chouh khe ya sia. Abo de se sia. Khe ba, ada khe ajang mai sina ha, ada khe jang mai sina ha, pai ha na khe tao khe. Hing khe, mnisi tao khe, nini ba, waisa rao pho brang origin ro ni hing ya brang pho khe, Arjo ni mphla khe ong phaimo ba sia. Dokhin Bharat ni se phaiklai tong brang le chung nai khe. South India ni se phaiklai ou, waisa rao na. South India ni se, waisa ni itihas pore khe klai ou na khe. Aro bo ye, keha brouh se prithibi le, kroha zaga se chung se origin ro ni hing ya sia. Arphuh kcham bai kta hingmo ma jora wo kcham bai kta. Hing khe hingmo no, chung khe ro thousands, thousands after the thousand years chung ro tong thanngmo. Chung no origin hing ya khe. Khe, do khakchang phi ha hing khe, tre chung taingphuh wo samo panji rao bu chung silai phi ha, khe abo panji rao brekhe brekhe ong phi thanng, khe chung no Reang brekhe hing ya phi thanng, abo rao short khe sa, nang tre pala tre waiha rao wo, mai khe abo panji le brekhe ong ma ong abo rao jemon nai de ang sanai, abo apeto, mamo apeto hing ya phi. Abo rao no tui. Tuimui, tuimui le koi, tuimai yaphang se, mamo tuimai yaphang panji ong phi. Hing khe molsoi le brekhe chá phi, meska le brekhe chá phi. Abo khe bsa le mamo bsa panji ong phi. Pa panji achaimo are achaimo phlak khala achai phai ya sia. Boni ek muha ya muha historical background tong. Abo nini khua thanngmo bai chá thanng ya. Bini thing pho khna bai chá thanng ya. Ma khe nai, nini thing pho khna, ni bini thing pho khna, bini thing pho khna. Abo solai molai khe ongma krai bo kma. Ang jodi 100 jon brouh thing kau salai khe, 100 jon thing yo solai molai khe ma jodi nini 60 jon hai si khe, abo no no la nai se. Bo, ang pho ta bo si ong ha, ang to chrai phang sni, chrai phang sni dino ang soina siti sadi di khe ong kha ye, Ratna Moni ni brouh bai pho ang pore le, e tongmo tong thanngmo se. Abo bo ye, Ratna Moni ni khas sisyo rao bai pho ang malai ha. Aokchai doctor rao bai pho ang malai ha. Aokchai tongnang bai pho ang onek kau salai ha. Ang khucha pho aokchai pho malai ha. Guardian aokchai. Bai bura, bura aokchai. Bai si aokchai krung krung rao bai. Ang sal bai hor bai khe tongmo tonglaimo se, brao thik khnamo bai, khnamo bai se ma salai ou. Are chung ye keha thik na, ong tha ar khe ya. Mar khe bai lo mai ya itihas.